Ihi azul i wid iqqaren azul. Azul akk i Leqbayel anda ma tellam. Ad nelḥut ciṭuḥ u ad d-nawit abɛaḍ les sujets akka, toujours ɣef tmurt taqbaylit, bien sûr. Akken teẓram, nnuɣeɣ tanumi yid-wen, tura d kenwi tennuɣem tanumi yid-i. Donc, ass-agi d lḥedd ar ɣur-neɣ. Dinna ɣur-wen ass-agi i tkumaṣi la semaine. Tamurt sɛewjen. Ula d lweekend universel yuɣal, akken i s-yenna Lwennas, lexmis mi yuɣ lǧemɛa, yak di Lezzayer i myezwaǧen. Ssebt lḥedd ur neẓra acu akka i sen-d-ssukksen. Ɣer d ṣṣeḥ. Akka neɣ ala? Ur neẓra ara acu d-ssukksen i lweekend universel. Mafia algérien. Les voyous izzayriyen, acu d-ssukksen i lweekend? Acu d-ssukksen i la Croix, la pharmacie? Imi ttarran dayen-at d lhilal. Acu d-ssukksen i croissant rouge? Imi t-rran d lhilal aḥmer lǧazairi. Alors que c'est incroyable, hein. Ad tt-skupyin u ad tt-beddilen bac ad ɛerben tamurt n Lezzayer le plus vite possible. Bien sûr, nesɛa Iqbayliyen yefkan afus. Bien sûr. Nesɛa Iqbayliyen yefkan afus. Wagi atan yebna dihin, ickit. Ickit la villa-in rrif n wasif. Ad as-degdeg. Eh ben, voilà, tura, d yiwet lḥaǧa nniḍen, u bɣan ad tbeddel, akka i s-yenna. Wi bɣan ad iṣeggem qbel iman-is. Wi bɣan ad tṣeggem, ad iṣeggem iman-is. Da netta, nekni, ilaq ad nettṣeggim ciṭuḥ iman-nneɣ, xas des fois nleḥḥu, nettissin, nxeddem, nɣelleḍ. Daɣen netta, ḥaca win ur nettali ara ɣef ssellum ur d-nɣelli ara. C'est normal. Ḥaca win yettɣiman, isetten, yettruḥun ar lǧameɛ, ur nɣelleḍ ara. Wiyaḍ akk, bien sûr, ad ɣelḍen, xaṭer deg mi ara d-kkren d axeddim, deg mi ara d-kkren d timerẓ uqerruy-nsen, c'est normal. Donc, ay atmaten, nebɣa ad nehder ciṭuḥ amek alarmi nessaweḍ neqbel ar tura mazal aṭas n Leqbayel, la journée n lǧemɛa rran-tt xir n les journées nniḍen. Surtout Leqbayel-agi inselmen, lǧemɛa ɣur-sen c'est sacré. C'est comme si ussan nniḍen akk diri-ten, d nutni i d-isnulfan. Ass-nni d lǧemɛa-agi d nutni dɣa i tt-id-isnulfan. Ass-nni d ussan-agi neɣ lkalendrier, d inselmen neɣ d iɛerbuben i d-isnulfan. Alors que mačči d Cléopâtre, les pharaons, ur nettissin ara 365 jours. Ukan mačči les juifs, ur nettissin ara acu samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Ur nettissin ara. Nutni d acu xedmen? Lǧemɛa, c'est sacré. Lǧemɛa ɣur-sen, d lǧemɛa, c'est-à-dire am akken deg wass lǧemɛa i ilul Ṛebbi. Am akken deg wass lǧemɛa i ilul Muḥemmed-nsen. C'est incroyable. Sliɣ-as nekkini i yiwet teqcict, tessawel-iyi-d, tenna-yak, ass-agi d lǧemɛa, ur ilaq ara ad skiddbeɣ, ur ilaq ara ad d-iniɣ akka. Ah oui, nniɣ-as af ugussan ad teskiddibeḍ. Ah, c'est grave, anda ssawḍen, anda ssawḍen, anda ssawḍen lmux n uqbayli, neɣ lmux n teqbaylit, alors ma ruḥet ɣer teqbayliyin, ur yi-d-qqaret ara wacu ad d-yeqqimen deg-neɣ nekkni s Leqbayel. Akken i nexdem leɛca, yiwet tedwilt akkenni, nniɣ-awen, ilaq ad nekkes lɛeqliya-nni n rregmat tmeṭṭut taqbaylit, axaṭer nutni bɣan ad sseɣlin tameṭṭut taqbaylit, ẓran s yis-neɣ akk, ẓran nekkni ma, c'est-à-dire s tmeṭṭut i nleḥḥu. Ẓran akk nekkni, ma yella kksen-aɣ tameṭṭut, neẓra on vaut rien du tout. Ẓran, ẓran. Awal qqaren-t nutni باللغة العربية: وراء كل رجل عظيم امرأة. Ṣafi, ilaq ad s-kksen imra'a-nni bac ur yettili ara d aɛaḍim. Ha, sahel amek i nutni i d la politique-nsen ass-agi. Ara kkaten par tous les moyens. Xeẓret ay atmaten d acu xeddmen i tlawin-nneɣ, wwḍent armi ttruḥunt, ula ad truḥ ar ṭṭbib, ad truḥ ar ccix. Ma ur tezwiǧ ara, ad truḥ ar ccix. Ula ad truḥ ar upsikuluг, neɣ ad truḥ ad tdragi yiwen, ad tt-iḥrec, ad truḥ ar ccix. Ma ur tettarew ara, ula ad truḥ ar ujinikulug, ad truḥ ar ccix. Ma ur d-tewwi ara lbak, ad truḥ ar ccix. Voilà. Ma ur teggan ara deg yiḍ, ad truḥ ar ccix. Awet-as ad tekker tura. Alors que mi ara waliɣ akka, aṭas n Yeqbayliyen d les psychologues n wawal kan, bien sûr, bac plus 5, beɛd ad ttẓallan. Ssneɣ nekkini, ussan-agi iɛeddan kecmeɣ dans un groupe, tekcem-d yiwet s lḥiǧab, nniɣ-as nekk ad teffɣeḍ neɣ ad ffɣeɣ? Tenna-k, je suis psychologue. Nniɣ-as, teẓriḍ la psychologie teɣriḍ kemmini? Nniɣ-as, ma le diplôme-agi d-tewwiḍ akka en tant que teqbaylit s lḥiǧab teɣriḍ la psychologie? Nniɣ-as, inɛel ddin n baba-m, inɛel ddin n yemma-m, inɛel ddin n yimawlan-im i kem-yeǧǧan, i kem-yefkan ar lakul. Impossible, impossible. Une psychologue s lḥiǧab. Une psychologue ur teɣri ara ddin, d acu d-yeqqar daxel fell-as nettat déjà. Ruḥ ad teɣreḍ surat Lbaqara, ruḥ ad teɣreḍ surat Nnisa, ruḥ ad teɣreḍ surat الذين يوسوس, ruḥ ad teɣreḍ akk lecɣal-agi, ad teẓreḍ d acu i d-yeqqar ɣef tmeṭṭut. Ad teẓreḍ belli lislam neɣ Leqran, tameṭṭut, aɣyul aberkan, tameṭṭut, aɣyul, aqjun aberkan. Ils sont dans la même égalité. Tameṭṭut cciṭan, tameṭṭut ccmata, tameṭṭut akka, tameṭṭut akka. Wagi d lislam. En tant que psychologue, ruḥ ad tessufɣeḍ, kif yeqqar Lwennas, lakul Lezzayer iḥfan. Yeɛni, tura ad nuɣal kan ar ayɣer i neqbel? Ayɣer i neqbel les pharmacies-nneɣ s wagur? D acu-yaɣ nekni? On n'est pas des Arabes, ay atmaten. La pharmacie mačči d iɛerbuben neɣ d inselmen i tt-id-isnulfan. Ulac d acu d-snulfan bac akkenni ass-agi ad weqmen nutni aɣ-rren i tcekkart-nsen. Ala, ay atmaten. Ulac d acu d-snulfan. Amek alarmi Croissant Rouge yuɣal d Lhilal Laḥmer, Allah ma ẓriɣ s trumit amek i s-semman. Ur ẓriɣ ara. Ma la lune, neɣ amek i s-qqaren s trumit. La lune algérienne, anda ẓriɣ isem-is. Parce que pour eux, axaṭer aggur-agi d akerwaṣun, mačči d tiziri, mačči. Yettɣima kan akken. Donc, lǧemɛa. Lǧemɛa, akken i d-qqaren imusnawen, wid yessnen, les économistes, i ɣ-d-yennan belli les bateaux français, mi ara accostin akken i wass lǧemɛa, di le port Muḥ Saɛid, di le port n Tziri, puisque d Tziri i t-yebnan, mi ara accostin akken di le port-nni, ara k-qqaren, ttxelliṣen, les Algériens, l'État algérien tettxelliṣ lbabur-nni. Umbeɛd, samedi, dimanche, arraw n Ɛisa ur xeddmen ara. Diɣen takit, le week-end, ṣafi. Muqlet kan ay atmaten. Ma yewweḍ samedi, dimanche, lundi, alors, ma yewweḍ jeudi, azekka-nni vendredi, ṣafi, ur xeddmen ara les Algériens. Akka, le port algérien yeɣleq. Mačči d la faute iṛumyen-nni. Samedi, dimanche, d repos n warraw n Ɛisa. Nniɣ-ak ayen ttxelliṣen, quand un bateau accoste au port d'Alger, nniɣ-ak d ayen ur tettamneḍ ara, yernu ugin ad rren aḍar. Ugin ad rren aḍar, ugin ad kksen lǧemɛa-agi, c'est un week-end. Bɣan ad ɣ-rren d ineslimen, d lmuslimin, ur ẓriɣ ara, mieux que lmuslimin. D aɛraben, mieux que aɛraben. Les impostes. Anda truḥeḍ, ad tafeḍ taɛrabt, ama d taplakt, ama d les enseignes n tḥuna, ama qqareɣ la pharmacie qui n'a rien à voir avec taɛrabt, ama, c'est incroyable. Ula d lbar, xi mačči ḥalal, ad tafeḍ s taɛrabt. Ayɣer, ayɣer? Pourquoi ils veulent ça? Pourquoi nutni, d acu ten-yenɣan exactement? Tenɣa-ten tmaziɣt, tenɣa-ten teqbaylit. Tečča-sen amqennin, axaṭer ẓran iman-nsen belli c'est des colons, ẓran iman-nsen amek i d-usan. Attan tabrat i stenyan di Lqahira bac ad ɛerrben, en particulier la Kabylie, warraw n Weǧda-agi d-iruḥen akka, tarbaɛt n Bumedyen. Alkul, attan tebrat-nni ceggɛen-aɣ-tt-id, ufan-tt-id di les archives. Ceggɛen-aɣ-tt-id, après ad tt-id-nposti sur Facebook, ad twalim amek i d-tusa tebrat-nni di l'Égypte ar warraw n Weǧda. Tefka-yasen ccɣel un ordre, enfin, une feuille de route, amek ara ɛerrben beaucoup plus tamurt taqbaylit, bac akkenni Lǧazair tekfina u tekfikum, bac ad ččen ula d nutni. D'ailleurs, ma tecfam, acḥal les bergers, acḥal imeksawen i d-iruḥen ar tmurt tazzayrit sseɣren, nsa acu leqraya, acu ḥala, aucun niveau, qqar-as zeɛma la coopération, alors que asmi ttawin ihendiwen ṭṭebbat, asmi llan Iṛumyen, asmi wwḍen-d wigi d-iterwin-aɣ, d'ailleurs wid i d-iterwin mliḥ mliḥ taqbaylit, les frères musulmans égyptiens, widak i d-iterwin la Kabylie. Rnu-yas, bien sûr, les Palestiniens, umi ttaken afus, umi ttaken iṣurdiyen, rnu-yas akk wigi d-ttawin les sans-noms patriotiques, anda d-ufan yiwen, ḥacakum la baṭara t-id-awin Algérien, ama di ṣṣeḥra inna, amek i s-qqaren, ṣṣeḥra inna lɣerbiya, tagi kan umi kksen-tt i Lmerruk. Xedmen-as un État, rebɛa medden xedmen-as un État, kunni nɣelb-iten, nɣelb-iten di kullec, nɣelb-iten di les richesses, nɣelb-iten di le peuple, mais nutni ḥercen, sɛan Lezzayer tettɛawan-iten, sɛan wid ttkellixen, nekkni ur nesɛi ara wara nkellex. Iṛumyen, ad teqqarem akk diri-ten. Les Juifs, ad teqqarem diri-ten. Anwa ara ken-iɛawnen bac ad ken-id-ikkes Iɛerbuben? Ad tekksem iman-nwen weḥd-wen, a Leqbayel. Wallah ma tzemrem. Ar ilaq ad tsendem ar wabɛaḍ leǧnas iǧehden. Soit tsendem ar les Juifs, soit tsendem ar Iṛumyen. Madam ttkellixen-ken Iɛerbuben, a wen-qqaren Iṛumyen d lkufar, les Juifs d aɛdawen-nsen, c'est normal. Tuɣalem ula d kunwi, llan des Kabyles i d-iheddren ɣef les Juifs. Llan des Kabyles i ur ẓrin ara même pas belli les Juifs ur k-steɛmren ara. Les Juifs ruḥen-d wwin-ak-d yiwet lɛeqliya, yiwet lefhama, yiwet, amek ara k-d-iniɣ tura s teqbaylit, yiwet n tidet tessaki-k-id à l'indigène. Voilà, c'est le mot qu'il faut. Akka qqaren ula d Iṛumyen, les indigènes. Donc wigi tura, ccɣel-agi akk ay atmaten, cukkteɣ mačči weḥd-i kan i ilaq ad sen-hedṛeɣ. Mačči weḥd-i kan ara d-fkeɣ ṛṛay-iw, axaṭer muqlet kan. Lǧemɛa sacrée ɣef wussan nniḍen. Ayɣer? Ɣef tneslemt. La croix-nni, les pharmacies. Pourtant, nutni jamais snulfan-d ddwa. La croix-nni, la pharmacie xedment d lhilal aḥmer, toujours ɣef tneslemt. D aggur n ccehr Ramaḍan. Akka, la croix-nni, la pharmacie anda nniḍen, ḥaca tamurt n Lezzayer. Ad truḥeḍ ɣer l'Arabie Saoudite, le Moyen-Orient, ad truḥeḍ ɣer Maṣer, ad truḥeḍ akk ad tafeḍ les croix-nni, les pharmacies, ad truḥeḍ en Algérie, ad k-qqaren on est arabe plus que les Arabes. Et mieux, hein, peut-être mieux que les Arabes. Ay amqennin, ay amqennin. Ha, atan ad warraw Ɛisa akka ttɛicin. Wallah, ma sɛan ula d tawwurt n wuzzal, ay atmaten. D ddjaj akk d axxam. Ha-t-an sɛan les bons. Ha, sɛan une petite serre xeddmen tibḥirt. Ulac lḥiḍ, ulac lmir, lparpaing. Ulac rien du tout. Nekkni lukan d abeɛḍ i yesɛan d axxam en bois, ha-t-an. Yecki-d amelḥan. Ṭwiqa n ddjaj. Sɛan ula d les volets. Ulac, ulac lḥiḍ, ulac rien. Deg yiḍ dagi, ad d-tɛeddiḍ, lukan i tmurt akka, ad d-tɛeddiḍ ad k-zlun. Mačči d axxam-agi ur yettɣimi ara, de toute façon. Tafamit-nni la daxel ad tt-kksen. Ad tt-kslen. Ad xedmen deg-s afernas. Ay atmaten, ay Iqbayliyen. Ayɣer? Ayɣer axi zeɛma kenwi atan d inselmen a sidi? Fket-aɣ-id d acu txedmem depuis 62. Fket-aɣ-id un bilan. Xedmet, meyyzet deg iqerray-nwen. Depuis 62, Allahu Akbar. Allahu Akbar, knu, kker-d, ɛeggeḍ, jdeb, knu, kker-d, ɛeggeḍ, jdeb. D acu trebḥeḍ tura? Aha, aha, ini-yi-d a gma, ma yella teqneɛḍ-iyi, azekka ad d-aɣeɣ taḥsart. D acu trebḥeḍ? Lǧahennama, lǧennet, ur ttamneɣ ara yes, axaṭer c'est de l'imaginaire, c'est un truc, c'est un monde imaginaire. Ça n'existe pas pour moi. D lekdeb, c'est un monde imaginaire. Amek yefka-k-id Ṛebbi ar ddunit bac ad txemmimeḍ ar lǧennet neɣ ar ǧahennama? Ala a gma, ur ttxemmimeɣ ara ar lǧennet, ur ttxemmimeɣ ara ar ǧahennama. Ad xemmemeɣ d'abord ɣef le présent. Ad xedmeɣ ɣef le présent. Awi-d diɣen ad kkseɣ le passé deg uqerruy-iw. D amek ay d-iṣaḥ l'avenir ad xemmemeɣ fell-as. Awi-d ad waliɣ ɣer zdat i qbel anda leḥḥuɣ. Umbeɛd ad ḍeqqreɣ imaren-iw anda yeɛǧeb, ur cukkteɣ kif qqaren, la fin de l'horizon yettban-d, xas s wallen, c'est impossible, impossible akk ad twaliḍ neɣ ad... Donc ay atmaten ay Iqbayliyen, wellah ar neɛya, aḥeqq Rebbi ar neɛya. Muqel tamurt irebḥen, les ponts, lebniwat, kullec sɛant, kullec, kullec. Ma d nekkni, d acu nekseb ay atmaten? Ulac. Ulac d acu nekseb. Ulac d acu nesɛa. Ur neẓri ara ayɣer. Ur neẓri ara anda nteddu. Ur neẓri ara amek ara nexdem. Acuɣer ay atmaten? I nekkni ɛni, est-ce que d lɛibad neɣ mačči d lɛibad? I nekkni, pourquoi, pourquoi? Acuɣer ha-t-an, lḥiɣ d rrif n wasif-agi d-lḥiɣ, rebɛa yexxamen yella lluzin zdat. Ha-t-an lluzin annect-ilat. Et je me demande, moi je me demande, amek ara nrigel iman-nneɣ, amek ara nissin, amek ara nelḥu. Acḥal iberdan i ttxemmimeɣ, qqareɣ-as, anda ara naweḍ? Acuɣer? Ha-t-an d lluzin i d-ufiɣ, mačči d lluzin-agi i sessent deg-s les familles. Donc, ay Iqbayliyen, ad nuɣal sya, parce que ur d-ufiɣ ara amek ara aliɣ ɣer le pont-inna bac ad beddleɣ abrid. Ur ẓriɣ ara est-ce qu'il y a un autre pont ar zdat. Wellah ma ẓriɣ ay atmaten. Ad waliɣ s'il y a un autre pont. Normalement, ad yili beɛḍ les ponts zdat-inna bac ad traversiɣ ɣer dihin. Bon, ur d-ufiɣ ara le pont, mais maɛlic. Wagi d lluzin. Ṣafi, ad nuɣal kan syagi. Ad nuɣal ad nḍewwer ɣer dihin. Voilà, donc, ad waliɣ ma yella wi yebɣan ad d-yefk ṛṛay-is. Y a pas de souci. Ad d-yini acu yettxemmim. Est-ce que nezmer nekkni, tamurt teqbaylit, le plus vite possible, plus vite qui sera possible, ilaq ad nekkes lǧemɛa-agi yifen akk ussan. Ur ufen ara ussan n lǧemɛa. Lǧemɛa am wussan nniḍen akk. Ur s-ttarrat ara sacré. Ur s-ttaket ara azal am samedi neɣ am dimanche, neɣ, c'est-à-dire, ur s-ttaket ara akkenni lqima plus que samedi, plus que dimanche, plus. D lekdeb. D ass am wiyaḍ akk. Mais Izzayriyen, ɣef lajal n tneslemt. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, la pharmacie, win yesɛan la pharmacie d ayla-s, ines, ilaq ad yekkes ayennat-nni, aggur n lɛid-nni-nsen, ccher Ramaḍan-nni dinna, ssebba d acu-tt, parce que awi-d fket-aɣ-id d acu tesnulfam. Tesnulfam-d yiwet lḥaǧa, lmesk n llil. Yerna yettraḥ am yiẓẓan. Ad t-id-ixdem wabɛaḍ, allen-ik ad ṭṭerḍqent d imeṭṭawen, ad temɛuǧǧuteḍ toute la nuit, mi ara tesriḥeḍ lmesk-nni d-snulfan akken i nutni. Yerna ur cukkteɣ ara nutni d-isnulfan. Cukkteɣ ara, wwin-t-id anda nniḍen. D ayagi sliɣ nekkini, xedmen-t-id. Snulfan-d diɣen tayen nniḍen, asif n ccrab, lǧennet, tilawin, ssiɛqa, inat, les villas, ikarṭinat, les trains, kulci yella dinna. Aha, awa sɛan kulci, ttagad ara akk. Donc, snat-agi leḥwayeǧ kan, c'est les deux points essentiels. Lǧemɛa, luked, yerna fell-as Lwennas, lǧemɛa, luked la pharmacie-agi. Ayɣer? Ad s-nini croissant rouge n Algérien, ad s-nini winna, d'ailleurs, ur yenfiɛ ara. Ad truḥ ad sen-tawiḍ lḥaǧa, tawin ad zzenzen, ad wten ar lǧib. Ḥader anda tettawim akk lḥaǧa ar wigi. D lekdeb, d takerḍa i ttakren, lbiɛ i znuzun ayen ad sen-tawiḍ. Ma tewwiḍ-asen lḥaǧa lɛali, ad tt-ṣeddqen, ad tt-yawi mmi-s neɣ ad tt-yawi yelli-s, xas yesɛa. D imakaren akk. D acu-t akka? D inselmen wigi zeɛma, belluɣa lɛarabiya, muslimin, mu'minin, u yakru lqecc li tṣeddquh. Din Ṛebbi, ssneɣ taɛrabt, ha? Tṣeddq lḥaǧa li hum yesserquh. Hadu huma lmuslimin. Lmuslimin. Ih, Algérien, Ǧazairi, muslima. C'est grave. Ǧazairi-agi, teẓram belli d Fransis i semman akka. Donc, Fransa d ikuffaren, ur tezmir ad tili muslima, impossible. Ṣafi, ad terreḍ aṛumi d ineslem keččini. Aṛumi wala ar d aṛumi. Allah, ara yewwi taḥsart, ma yewwi ara yettẓalla, neɣ yettẓalla ara, mais c'est un Français. Impossible. Ttɣummu ara iṭij s uɣerbal. Voilà. Anwa akka yebɣan ad d-yali tura? Alors, Youssef Daoud, depuis que les Kabyles ne reconnaissent pas leurs vrais ennemis, c'est là que j'ai carrément de parler la Kabylie, car ẓriɣ, on est foutu. Nos ennemis arabes boivent nos sangs goutte à goutte sans nous rendre compte. Et voilà. Voilà. D ṣṣeḥ a gma. U yernu ur nettfiq ara, ara ɣ-setten ur nettfiq ara, ara ɣ-sganen. Nutni akk, ara xeddmen ayen i sen-iɛeǧben. Iɣaḍ-iyi uqcic-nni n yiḍelli n Delles, imi k-yenna, yenna-ak nekkini, j'ai pas le droit d'avoir une amie, une copine. Yenna-yak lax-ina yefteḥ taḥanut les soutiens, les dessous tlawin, yeznuza, yettawi tilawin ar l'arrière-boutique, ad t-yettmuqul s la caméra. Yeɛni, netta ɛlih ḥlal, aqcic-agi au lieu yesɛa une copine, mačči s tuffra, mačči s les caméras, mačči s winna amek i s-qqaren, xaṭer wagi c'est pervers, tu vois. Ayagi ixeddem akka, wagi, ayagi xeddmen akka nutni, c'est des pervers sexuels. C'est des faibles d'esprit, des pervers sexuels. Wigi ur sɛin ara akk, ils font pas partie des êtres humains normaux. Wigi ruḥen akk deg-sent akk. D taktabt-nsen, d'ailleurs, elle ne parle que de ça. Que détruire la femme, meɛna nutni ttaɣen rebɛa. Ha-t-an s wacu yettaɣ lḥal. Ctagi akk ay atmaten, mi ara tettwalim, mi ara tsellem, mi ara tẓerrem, u yerna ur tettakim ara, ur ẓriɣ ara d acu yezmer ad wen-ixdem Ḥmed Aberkan weḥd. Yerna llan deg wadis n Lislam, nesɛa Agawa, nesɛa Itri, Leqbayel, ad wen-ssefhamen, nesɛa Sliman Buḥafs, nesɛa Samyu, ruḥet ad tesmeḥsem, ahan ssnen akk amek ara d-uqmen Leqran, ssnen akk, atnad akk des spécialistes deg wannect-agi. Donc, ay atmaten, ǧeɛleɣ, ilaq ad tfehmem ciṭuḥ, ad tfehmem mliḥ, mliḥ, mačči ciṭuḥ kan, ad tfehmem ayɣer, d acu bɣan, ad tfehmem belli on est colonisé, ad tfehmem belli les colons-agi ur d-ruḥen ara xedmen ayen yelhan, ur d-ruḥen ara bac akkenni ad qeɛden taswiɛt-nneɣ. Wigi ruḥen-d bac akken ad d-idderwin tamurt-nneɣ. Voilà. Wagi umi semman le colonialisme deg winat, deg uxxam-iw. Bonjour. Aɣerda lexla iruḥ-d, issufeɣ aɣerda n uxxam. Alors, tagi nesɛa-tt si zik di lemtel neqqar-it. Ben, d tinna ara yeḍrun tura. Alors, imagine-toi, netta iwulef lexla. Nekkni ay atmaten nwulef axxam. Imagine, est-ce qu'on peut vivre après nekkni? Ini-yi-d aɣerda n uxxam ma yezmer ad iɛic di lexla. C'est pas possible. Ṣafi, ma yeffeɣ, yemmut. Yerna ayɣer ay yemmet? Parce que aɣerda-nni lexla i d-ikecmen s axxam, ad iruḥ ad yečč ayen yesɛa akk dinna deg uxxam-is, uɣerda-nni n uxxam, u ad yuɣal ar lexla t-yaf, ad innaɣ yid-s parce que ur yessin ara lexla. Hata, da netta nekkni akkenni. Akken i ɣ-teḍra d iɣerdayen-agi n lexla i ɣ-d-ikecmen. Donc, ay atmaten, ur tteffɣet ara deg yexxamen-nwen. Qablet-ten, qablet-ten s iɛewzen, qablet-ten akken tzemrem. Xaṭer wigi ur d-usin ara ad xedmen ayen yelhan. La preuve. Han wwḍen ar yiwet teswiɛt, en 2021, ad d-tɛeddiḍ kečč d yemma-k, d weltma-k ad k-wten. Parce que tettfilmiḍ, parce que theddreḍ s uportable, parce que tu es du MAK, parce que tenniḍ nekk d aqbayli, parce que, parce que, parce que. C'est grave. C'est grave, ay atmaten, anda nessaweḍ. Rnu-yas, mi ara ttceggiɛen akka les convocations i les jeunes, au lieu ad sen-ceggɛen les convocations ar lxedma, ha? Neɣ ad sen-ceggɛen les convocations, ad s-inin acu n niveau scolaire i tesɛiḍ, ad s-inin je suis universitaire, txeddmeḍ neɣ ala, ad s-inin ur xeddmeɣ ara, ihi ad k-nxemmem salaire, ad teqqimeḍ en chômage, mi k-neḥwaǧ, mi k-d-nufa lxedma ad d-truḥeḍ. Akka i xeddmen zik les bureaux de main d'œuvre, ad truḥeḍ, win umi yeqqar nekni dagi des boîtes d'intérim, ad truḥeḍ, ad tdipuziḍ adossier, mi k-d-ufan lxedma, ad k-d-ssiwlen. Une fois, deux fois, ma tugiḍ, baɛd k-kksen i le bureau de main d'œuvre. Zik-nni xeddmen-tt akkagi. Tura, au lieu ad ceggɛen les convocations warraw-nneɣ, ɣef iṣurdiyen, ɣef lemɛawna, ɣef lxedma, ɣef lviza, xas i tmurt taberranit ad iruḥ, ad s-inin ruḥ ad k-nɛiwen, ruḥ xdem kan. Xdem tawiḍ-d aṣurdi i tmurt-nneɣ. Nuni xaṭi. Ad tceggɛen les convocations bac ad ten-sɛeddin en justice. C'est comme si la justice-agi, ahan ccɣel d aɣrum i sen-d-tettak. D aɣrum i sen-d-tettak. Muqel tura ay atmaten, ad sserwin lḥif i twacult, ad s-kundanin 6 mois. Imagine-toi tawacult, ma wwin-t akka ar Berwagiya neɣ wwin-t anda yebɛed, tawacult lxedma ulac, aṣurdi ulac, ad ttazzalen kul lḥedd bac ad ẓren mmi-tsen deg parloir, ilaq ad s-awin lḥaǧa yelhan, lḥaǧa lmakla lɛali, parce que teẓram lḥebs. Ad teččeḍ, llan leḥbus dɣa, qqaren, ula d iẓerman i yuẓaḍ i sen-ssewwayen, mačči d iyuẓaḍ. D iẓerman i yuẓaḍ i sen-ttaken. Akka, la plupart n leḥbus d iẓerman i yuẓaḍ i sen-ttaken. Deg umkan i yuẓaḍ, iyuẓaḍ-nni, ssenten ccifan-nni, ugad ixeddmen dinna, les officiers, tout ça. Hata. Donc, ay Iqbayliyen, ay Iqbayliyen, tura mi nessaweḍ ar lḥala am tagi. Init-aɣ-id ma yella yecbeḥ wannect-agi, init-aɣ-id akk kunwi i d-ismeḥsisen ass-agi, aql-aɣ-id deg ixef useggas ajdid, deg ixef useggas ajdid, iḍelli kan i nkumaṣi yennayer, donc d aseggas ajdid-nneɣ nekni, est-ce que aseggas ajdid-agi ad ɣ-d-yefk ayen yelhan, ad d-tekkrem ciṭuḥ, ad tmuqlem ar zdat, ad texzum cciṭan-agi i ken-ittkellixen akkagi. Parce que wagi d cciṭan i ken-ittkellixen, a wen-iqqar, tebɛet ddin, ǧǧet tamurt-nwen. Cciṭan-agi ur d-iruḥ ara a wen-yini ur ttẓallat ara, xaṭi, iruḥ-d yenna-yawen ẓẓallet. Ẓẓallet, ruḥet ttut tamurt-nwen, tebɛet lluɣa lɛarabiya, ttu isem-ik, ttu yemma-k, ttu lejdud-ik, xleq-d les problèmes i wayetma-k iqeddcen ad k-id-ssakin, wid yukin, rgem-iten, rgem tilawin, ḥqer tilawin, ḥqer tameṭṭut, parce que tameṭṭut, c'est un monstre, d cciṭan, ḥqer-itt, ha-t d acu i wen-d-yewwi cciṭan, au lieu aql-aken teddam akk deg ijufar-is. Ayɣer? Parce que ma truḥeḍ ɣer lḥiǧ, truḥeḍ ɣer lḥiǧ ar Mekka. Muqel tura aytmaten, tiḥerci n waɛraben, iqbayliyen i yessufɣen Fransa, ugin ad akin. Fransa, nniɣ-awen-id déjà, il était quatrième puissance mondiale. Di leslaḥ, d les chars, d kullec. Akka, ssufɣen-tt-id Iqbayliyen. Ssufɣen-tt-id Iqbayliyen. Iɛerbuben i d-iruḥen si Leɣman. Jamais snulfan-d lḥaǧa. Ssufɣen Iqbayliyen. Safi d Iɛerbuben-agi ara yuɣalen quatrième puissance, Fransa cinquième puissance, Leqbayel dernière puissance. Bah, c'est 1 moins 1 égale 1. Awet-as ad tekker tura. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, neɛya. D ṣṣeḥ-ik dɣa keččini, ad truḥeḍ ɣer lḥiǧ, ad tẓureḍ déjà axxam n Ṛebbi, Bayt Allah. I umbeɛd, ad teẓreḍ Muḥemmed, ad teẓreḍ adɣaɣ aberkan, anda ttṣfaḍent tlawin idammen-nsent. Ad teẓreḍ Mekka anda i yezzenzen aux enchères lejdud-ik, lejdud-ik. Tilawin-nneɣ akk nzant, ttawin-tent dagi di l'Afrique, znuzun. Ad truḥeḍ umbeɛd, ad teẓreḍ anwa ixedmen i lǧar n Ṛebbi-agi tura, akked lǧar n Muḥemmed, xedmen-as cciṭan. Ad truḥeḍ ad tweqmeḍ, ad terǧmeḍ cciṭan. En plus, diɣ kelxen-k, ad d-tawiḍ aman n Bni Zmenzer. C'est-à-dire, nekkni Ǧerǧer, mačči d aman wigi. Nekkni d ibeccan. Ad sweɣ taɣenǧawt n waman n Ǧerǧer, Ur ttesseɣ ara citerne n waman n Bni Zmenzrag. Parce que d iẓẓan, d imeccan, d widak i d imeccan, mačči d aman-nneɣ. Ulac d acu ur xdimen ara, yerna mazal ntabaɛ-iten. Rnu-yas diɣen lḥiǧ-nni s tirage au sort. Wa taweḍ ar din, ad tt-yewqeɛ udeggir. Ur ẓriɣ ma temmteḍ, ur ẓriɣ ma d-tuɣaleḍ. Ttɛicin am yeqjan. Kan am yeqjan, am iqelwuca. Mi ara tessemlileḍ akken iqelwuca, ẓriḍ, iqelwuca ttraḥen akkenni i ttɛicin dinna. Rnu-yas, ma tewwiḍ weltma-k neɣ yemma-k, ya ddin Muḥemmed, ad terwi fell-as. Wa terwi fell-as. Ih, wagi meḥsub tessnem-t akk. Ur tessnem-t, ur nettferriṭ acu uɣerbal, d ayen yellan. D acu d-tewwiḍ, atan truḥeḍ. Acu imelyaren-agi d-tewwiḍ, atan truḥeḍ. Atan temmuteḍ d lḥaǧ. I umbeɛd, kan ceggeɛ-aɣ-id tura. Tilifuni-yaɣ-id kan, ini-d anda akka telliḍ a Si Lḥaǧ. Anta la villa? Ha? D acu akka tesɛiḍ i lǧennet? Aha kan a Si Lḥaǧ, wala ar bɣiɣ a Si Lḥaǧ, ad yi-d-tessiwleḍ di lǧennet, ad yi-d-tiniḍ anda akka telliḍ, a Si Lḥaǧ, xas akka arguɣ deg yiḍ. Targit, a Rebbi, a Rebbi n Waɛraben, ma tǧehdeḍ, ceggeɛ-iyi-d di targit abɛaḍ lḥeǧǧaǧ, ad yi-d-ifilmi neɣ ad yi-d-ihḍer, ad yi-d-yini, ad yi-d-isken axxam-is. Di targit, ad yi-d-isken anda akka yettɛici, la villa i yettɛici, les belles femmes-agi, asif-nni n ccrab i yettess dinna. A Rebbi, di leɛnaya-k, a Rebbi n Waɛraben, ma tǧehdeḍ, ma tǧehdeḍ, a Rebbi, ceggeɛ-iyi-d i targit, mačči ur k-nniɣ ara, ẓriɣ belli ur tesɛiḍ ara les vidéos, neɣ ur tezmireḍ ara, ur tesɛiḍ ara ula d Facebook dinna, a Rebbi n Waɛraben. Allah, ma tesɛiḍ Facebook, ma teẓriḍ akk anda tmeḍrat. Ahan a sidi, a Rebbi. Yaxi qqaren-ak, kif i s-qqaren tura Iɛerbuben-agi, ولا يكلف بشيء من علمه إلا بما شاء. Hekka. ولا يكلف الله، ولا يكلف بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. C'est-à-dire, d Rebbi d-ittaken les connaissances. C'est-à-dire, wagi d-isnulfan aportable, c'est un juif, d Rebbi i s-d-ifkan lɛeqliya amek ara d-isnulfu aportable. Einstein, d Rebbi i s-d-ifkan amek ara d-isnulfu la bombe atomique. Ihi, a Rebbi, a Rebbi, ma d keččini dɣa i d-ittaken akka asnulfu-agi, bɣiɣ ad ẓreɣ lǧennet-agi, anda akka llan lḥeǧǧaǧ-agi akk iruḥen ar l'Arabie Saoudite, ad ɣ-d-seknen les villas-agi deg zedɣen, icaṭuyen-agi, lebruj-agi, ddheb-agi ttlusun, tilawin-agi, ḥemrat lɛin, neɣ amek i s-teqqarem. Aha kan a Rebbi, wellah ar bɣiɣ. Ma ulac uɣilif, a Rebbi, anda akka telliḍ? Aha, ulac-ik deg igenni, ula deg igenni ulac-ik. Ḥqa temmuteḍ. A Rebbi, ḥqa ma temmteḍ kan, ttuɣ. Dayen, mazal ur mmuteɣ ara a Rebbi, wamma dayen a Rebbi semmeḥ-iyi, xaṭer wigi tura, mi ara yemmet yiwen kan, i yettruḥu ɣur-s Rebbi, ad t-iɛetteb. Ma akken kan ara yemmet yiwen, i k-qqaren, d'ailleurs, même ccix deg winat, di tmeqbert, ɛadab lqebri, a sidi, ara d-iruḥ Rebbi, ad d-yawi leklac, ad d-yawi iqjan, ad k-gezren akk, anda ḍaɛen, kac akken akk yellan tura, ɛezrayen, winat, tazart, ẓriḍ, ixdem axeṣṣar, safi Rebbi yemmut. Ulac-it di ddunit. Ɣef izuman-agi, iɛuss kan lmut, iɛuss kan wara yemmten. Ur yestufa ara akk, kul ass mmaten lɣaci. Ur yestufa ara akk, ad k-id-ixeẓẓer neɣ ad k-iɛiwen. Maɛlic, maɛlic, ad s-iniɣ a Rebbi Leqbayel-agi. Nesɛa yiwen Rebbi neɣ nekkni, nḥemmel-it. Rebbi neɣ nekkni, d aqbayli, nḥemmel-it. Ad s-iniɣ a Rebbi, ma d ṣṣeḥ yella lḥiǧ-agi. Ma yella lḥiǧ-agi yettawi ar lǧennet, bla Rebbi ar ad ruḥeɣ ay atmaten. Surtout, surtout, mi llant tlawin-agi, yeqqar d timelḥanin. Ifet tiqbayliyin, ifet les Allemandes, ifet les Suédoises, ifet, ad iẓẓan ara tafeḍ tilawin am les Françaises, ad iẓẓan ara tafeḍ tilawin am teqbayliyin, ad iẓẓan ara tafeḍ tilawin am les Suédoises, ad iẓẓan ara tafeḍ, akk ad truḥeḍ ɣer les pays de l'Est. Wallah, ma tuɣaleḍ ad d-tuɣaleḍ ay aɛerbub. Ad tiniḍ lǧennet. Les pays de l'Est, inna kan, ad twaliḍ tilawin-nsen, les jeunes filles-nsen. Ad k-yeɣli ukiluḍ-nni-inek neɣ uqendur-nni-inek, ad t-yettawi waḍu, a ccmata. Ma d kunwi, Iqbayliyen, mazal-iken ad txucem. Wallah ar txucem. Voilà, tanemmirt-nwen. Tura, xaṭer ikmaṣ-d ugeffur, Tura ad awḍeɣ ar tkeṛṛust, ad waliɣ cṭaḥ les commentaires. U ma yella wi yebɣan ad d-yali, y a pas de souci. Ad t-id-nsali a gma. C'est pas un problème. Voilà, ma yella wi yebɣan ad d-yali, ad d-ixdem kan un. Neɣ ad d-yini sali-yi-d, ad d-ihḍer, ad d-yini, ma yella ur sɛiɣ ara lḥeqq, ad d-yini ur sɛiɣ ara lḥeqq, ad d-yini ṛṛay-is, y a pas de souci, bla ma nennuɣ, voilà, bla ayennat, les problèmes. Ma d ugad-nni qui sont jaloux, deg wigi ixeddmen les lives, ad ten-ttergamen, surtout tilawin. Widak ay atmaten, ukan ad truḥem ad tregmem, atan iḍelli kan i d-ixdem publication, zzaɛim-nni-nwen i terram akken deg umkan Lwennas, iḍelli i d-ixdem publication, a wen-iqqar ẓriɣ anwa yenɣan Lwennas Meɛtub. Ruḥet ad tregmem winna, ruḥet ad tregmem yir ican i d-iwten ɣef nnbi-nneɣ nekkni, ɣef Meɛtub-nneɣ, ɣef ṛṛasul-nneɣ. Fehmem? Mačči d Malika, neɣ d winnat, Malika Meɛtub, deg wagar ad teɣlim, ad tekkupim les vidéos, ad tettɛassam acu ad d-yini lɛebd, bac ad tqellim. Tebɣam ad s-tqellim i Malika, ula d lehdur di les médias, ula d lehdur di Facebook. Tebɣam ad tt-terẓem, ula s lehdur, ad tekkupim les vidéos, ad tceggiɛem gar-awen, yerna tettaḍsam bha, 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 nruḥ ar Naɛima Ṣalḥi. Kkes-d les extraits anda k-iqqar Aqbayli, akka Dda Ḥya, la Lfa Yeḥya, ulac d acu wen-teǧǧa. Ruḥet ar tinna, kkset-d les extraits-nni, partagimt-ten i Facebook, bac ad tɛawnem aytmaten-nwen ad kerhen iɛerbuben ad akin. Ruḥ ad d-tekksem acu d-iqqar Ziṭuṭ, Qabayel aḥrar, s ukellex, s teḍsa, ad yettleɛliɛ akked les Anglaises. Ad d-yettawi lweqt yis-wen. Ruḥ ad d-tekksem les extraits-nni, txedmem-ten-id di Facebook, kun ad ten-partager, teẓriḍ, les réseaux sociaux nesṭerḍeq. Akk les Kabyles ad kecmen akk lehdur n Ziṭuṭ, ad kecmen lehdur n Amir DZ, les extraits, mačči ad d-tawiḍ akk, xaṭer nutni heddren pour rien. Zma ad yeṭṭef Tizi Wezzu, Bǧaya, ur iḥebbes ara s lehdur. Awi-yi-d kan ciṭuḥ-nni n diri dinna ɣef Leqbayel, xdem-it-id, nekkni ad t-npartaji bac akken ad yekcem ar imeẓẓuɣen n Leqbayel. Akka ara txeddmem. Acḥal n tlawin taɛrabin i d-iwten deg-wen, tɛeddant inaperçues. Ur ken-d-tuqiɛ ara. Kunwi ad tettabaɛem Malika, neɣ ad tettabaɛem wihin, neɣ ad tettabaɛem Malika Dumran, taqerɛet n lwiski, neɣ amek akken akk tura, neɣ isem-is tura tinna Yasmina, taqerɛet n lwiski, texdem l'anniversaire, twalam taqerɛet n lwiski, texdem l'anniversaire, llan les chanteurs. Xas ur tess ara lwiski. Ahan a sidi, tess lwiski, umbeɛd. Umbeɛd, ahan tess lwiski. Et après? Umbeɛd, ahan tess lwiski, umbeɛd, wac dexlek? Yak aẓekka-inek weḥd-s. Aẓekka-ines weḥd-k. Acu ken-yuɣen akka? Donc voilà, tanemmirt-nwen, tura nwali ma yella wi bɣan ad d-yali. Aya baba ḥnin. Bɣiɣ ad twalim takeṛṛust-iw. Ay, ay, ay. D taferčukt kan, alors. Mačči d tajdiṭ, tagi d tsekra akka. D agari, gari rrif-iw wagi. Teɛǧeb-iyi, meɛna takeṛṛust-iw ula d taqdimt. C'est une 2004. Ur tesɛi ara, yeɛni, les options. Tura tṣubb ṭṭwiqan-agi. Voilà. Allez, d aẓɣal, ad kkseɣ abuni-agi. Aïe, aïe, aïe. Donc, a Leqbayel, j'espère qu'on a passé quand même un petit moment ensemble, nelḥa-d akken. Tura, bɣiɣ ṛṛay-nwen deg usuji-agi, surtout lakarwa-agi, la pharmacie, ilaq ad d-tuɣal ar tmurt taqbaylit, le week-end universel ad d-tuɣal ar tmurt taqbaylit. Tfehmeḍ? Akka i xeddmen medden. Ad nruḥ, anwa wagi? Kečč ur tesɛiḍ ara drapeau, gma. Ṣafi, zemreɣ ad k-id-saliɣ. Kečč, c'est pas la peine. Allez. Acu kan. Smeḥt-iyi kan dqiqa. Voilà, normalement comme ça, c'est bon. Ouf, ya baba uḥnin. Donc, akka. Allez, ẓewreɣ la caméra-nni. Chambre Kabyle. Chambre Kabyle, azul fell-am. Lilo. Ad k-id-saliɣ a Lilo. Ɣali, ma bɣa ad d-aliɣ. Ceggeɛ-ak-in a Lilo. Ami tecfa tidi, yezɛef, ẓrat. Yerna d ageffur asemmiḍ, mi la tecfa tidi. Ahan a Lilo, ceggeɛ-ak-in a gma, ma tzemreḍ ad d-taliḍ. Ulac, ulac a gma. Amaziɣ aqbayli, kien ceggeɛ Amaziɣ aqbayli. Amaziɣ aqbayli. Amaziɣ aqbayli. Ẓriɣ ara ma nezmer ad d-nessali. Azul fell-ak. Alo, alo. Ur tesɛiḍ ara. Azul fell-ak a yemma. Kečč tuɣaleḍ d ameddakel n tedwilt. Ataya, ataya, Dda Ḥmed. Azul d aḥmayan. JSK Dda Ḥmed. JSK Dda Ḥmed. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Ah ouais, vive JSK, hein. Ouais. Ataya, JSK Dda Ḥmed, ataya Dda Lwennas. Ḥuddu ḥunu fell-ak. Ilaq am kečč akk ara ilin tura Iqbayliyen. Ma nettaf akka les jeunes ferḥen, ferḥen s JSK, ferḥen s Lwennas, ferḥen s Ferḥat, ur nettettu ara. Déjà d asdegdeg. Voilà. Ad widak-nni d lsas, ad widak-nni d lsas, ad widak-nni d lsas n tmurt taqbaylit, yiwen nɣan-t, yiwen nfan-t. A Dda Ḥmed. Voilà. Alors tura ini-yi-d, ini-yi-d justement acu tettwaliḍ deg wass n lǧemɛa, ayɣer anda nniḍen akk ulac lǧemɛa-agi, i tmurt taqbaylit d lǧemɛa i d lweekend. Yerna ḥaca l'Algérie, ha? A Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, nekki lǧemɛa-agi, nekki le weekend akk, nekki d lḥedd, letnayen, ttlata, d larebɛa, normal, ad ibḍa ad ilḥeq lǧemɛa kan ad ttergigiɣ. Voilà. Nekki sɛiɣ 1 kilomètre, akka ki cwiya kan ad tilleɣ iṭax kan ad zreɣ lǧameɛ. Inɣa-yi. Inɣa-yi ccix lǧameɛ. Ttserriḥ i les haut-parleurs-nni, yerna i k-qqaren tura, xedmen-as ccɣel, twalaḍ, les quatre points cardinaux. Anda akken yella est, ouest, sud, nord. D'abord tura akken i s-xedmen, exprès. Ad déranger, akka ad déranger, anda terriḍ ad tesleḍ. Zik sɛan kan yiwen, tura rebɛa, xemsa. A Dda Ḥmed, ẓriḍ amek i xeddmeɣ, a Dda Ḥmed? Ẓriḍ amek i xeddmeɣ, a Dda Ḥmed? Ass n lǧemɛa, f lweḥda, ad idden kan, acu ara xedmeɣ? Ad suffɣeɣ la baffe, ad xedmeɣ lklip-nni n Ɛmiruc Dirni-nni, tarwa n Muḥuc. Voilà, très bien. Tanemmirt-ik. Asma, i les pharmacies, est-ce que teẓriḍ, l'enseigne, la pharmacie, d lɛib fell-asen mi t-rran d aggur. Alors que d la croix, akk les pharmacies, le monde kamel, d la croix, jamais de la vie, jamais de la vie, snulfan-d lḥaǧa, ulac jamais ad tafeḍ, même ddwa, Doliprane, markin-t s taɛrabt, Doliprane, zeɛma d anda n wid d-yesnulfan. Netta ur ttekkin ara, ur ttekkin kan i lektiba-nni. D aya. Allah ibarek a Dda Ḥmed, asma nettruḥ ɣer les pharmacies, xedmen-aɣ-d aggur-nni akkagi waḥed uzrem. Iwacu i d-xedmen azrem-nni? Ur ẓriɣ iwacu. Non, tura azrem-nni iban, c'est l'insigne des médecins. Winna maɛlic, winna d l'insigne, winna ça existe. Meɛna mačči s waggur. Ur xeddmen ara aggur. Xeddmen la croix. La croix-agi, yeffeɣ-iten leɛqel fell-as. Fehmeḍ? A Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, normalement, asma nawi timunent, ur nxeddem ara nekkni aggur, ad nexdem la croix, ad nexdem nekkni le signe imaziɣen. Ad txedmeḍ le signe imaziɣen, maɛlic, mais ccehr Ramaḍan, a winnat, mačči d tmurt-nneɣ. Ccehr Ramaḍan, ruḥen ad xedmen deg winnat di l'Arabie Saoudite. Voilà. L'Arabie Saoudite, Lyaman, l'Afghanistan, Lkuwayt. Voilà, tanemmirt-ik a gma, aḥuddu aḥunu fell-ak imi d-tuliḍ. Vive JSK. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-ak. A Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, bɣiɣ ad k-d-rnuɣ yiwen wawal. Yiwen iḍelli, Crid, luɛaɣ-as i Ɛmiruc, ireggem-d Ɛmiruc, yerna ireggem-ik-id kečči, ireggem-d widak nniḍen, wagi ɣaren-as Ḥamid Aksil. Ah, wa d aqdim, winna d aqdim, maɛlic, maɛlic, d aqdim. Iḍelli live, iḍelli tebɛeɣ deg live, wagi, nniɣ-ak wagi d aqdim n rregmat, wagi, maɛlic, ad yergem ɣef yiman-is. Oui, incroyable. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed. Saḥit a gma. Azekka. Voilà, Lwennas. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Saḥit a gma. Donc, aqcic-agi atan, aqcic-agi d aḥbib n tedwilt, yuli-d iḍelli, yuli-d ass-agi. Ad nwali kunwi, ma yella wi bɣan ad d-yali. Lino-agi, ur tesɛiḍ ara gma, ur tesɛiḍ ara la karwa bac ad d-taliḍ. Allez. Ah, wagi d awal. Xeddmen la lune, jamais ad alin ar ɣur-s, d awal. Xeddmen-tt i la pharmacie neɣ deg croissant-nni rouge algérien. Neɣ jamais ma zemren ad alin ar ɣur-s. Deg mi ara d-kkren heddren ɣef la lune, aggur, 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 jamais walaɣ-ten xelqen Sputnik ad alin, neɣ xedmen-d abeɛḍ, hna ad alin ɣur-s. Akka, afar aẓar, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est quelque chose de formidable. Alors, Sofiane, Sofiane, ur ẓriɣ ara anwa Sofiane-agi, ad ssiɣ ma k-id-saliɣ. Ad nruḥ ɣer Sofiane. Ad nruḥ ar wagi. Aha, nceggeɛ-ak-in a gma l'invitation. Azul a Dda Ḥmed. Azul a gma, azul d aḥmayan, amek tettiliḍ? Azul fell-ak, ça va cwiya? Aql-aɣ. Ça va? Ɣer ça va. Acu tenniḍ i le sujet-agi? Yiwwas ad teḥkuḍ amek truḥeḍ ɣer Lqahra, neḥwaǧ-ik deg Iflisen, deg Ɛerb-Sul. Awa, mazal-iyi deg Ɛerb-Sul, mazal-iyi di Iflis. Akka qqaren même i Lqahra. Lqahra qqaren-aɣ axxam n Saɛid deg Iflis. Voilà. Donc, tanemmirt-ik. Nniɣ-ak, acu ara tiniḍ akka f sujet-agi, la pharmacie d aggur ixeddmen, yenna-yas lǧemɛa diɣ yuɣal yif akk ussan nniḍen, lǧemɛa akk i yelhan ar ɣur-sen. Acuɣer, yeɛni, d'après toi, acuɣer i xedmen akka lǧemɛa-agi? Ma waliɣ akka, ur ẓriɣ ma d Ṛebbi-nsen i ilulen deg wass n lǧemɛa, neɣ d Muḥemmed-nsen, neɣ amek alarmi d acu i ten-yewwin ar lǧemɛa-agi? Wellah ma ẓriɣ a Dda Ḥmed acu i ten-yewwin ar lǧemɛa-agi, mi lǧemɛa-agi il est sacré, tura lǧemɛa ay deɛɛun akk, deɛɛun akk zeɛma ad d-iɣli lxir, ad d-ɣlin iṣurdiyen. Acuɣer i wussan nniḍen? D acu sen-d-kksen i wussan nniḍen? Samedi, d acu t-yuɣen, d amaker neɣ d axeddaɛ? Zeɛma contre Iṛumyen. Tfehmeḍ? Nutni xeddmen. Mi mačči d ussan i diri. Asma, ila wass i yesliḍ lḥedd, ila wass i yesliḍ meskin lḥedd inɣa baɛḍ, neɣ letnayen? Jamais. Meɛna contre Iṛumyen. Yaxi nutni jebbden ar deffir, Iṛumyen jebbden ar zdat. Wigi bɣan ad uɣalen, Iɛraben a Dda Ḥmed bɣan ad uɣalen ar le Moyen Âge, din i qwant tlawin, i qwan ccrab, i qwan, d widak jebbden ar deffir. Les Européens jebbden ar zdat l'humanité. Tfehmeḍ-iyi-d tura acu yeḍran? Jebbden-tt ar zdat, la technologie, l'avion-at, lbaburat, l'internet. Wigi tellement ḥemmlen idammen, zellun, ḥemmlen ccrab. Icbi Rebbi ẓer acuɣer. Icbi Rebbi acuɣer i xedmen akkagi, nekk ad k-d-iniɣ acuɣer. Tellement d tilawin kan i ten-iceɣben. Alors, win amek i s-qqaren, ssebt masculin, lḥedd masculin, letnayen masculin, mardi masculin, mercredi masculin, jeudi masculin, lǧumuɛatu féminin. Yenɣa-ten féminin. Icbi Rebbi ɣef annect-agi. Izmer lḥal ɣef wayagi a Dda Ḥmed. Xaṭer ur zmireḍ ara ad d-tiniḍ lxamisatu, ur zmireḍ ara ad d-tiniḍ ssebtatu. Ḥami lǧumuɛatu tzemreḍ. Alors icbi Rebbi lǧumuɛatu-agi d taqcict, alors iffeɣ-iten leɛqel, ruḥen imir semman-as lǧumuɛatu. Awa, ḥemmlen lǧumuɛa. Mi ad teqqen-as tixren a Dda Ḥmed, ad teẓriḍ belli xettren iṣurdiyen am Lezzayer tura, xettren iṣurdiyen d imeqqranen, imi axaṭer le week-end n ddunit, samedi, dimanche, umbeɛd nutni rran jeudi, vendredi. Tfehmeḍ? Umbeɛd, qqimen-asen 3 yyam kan de travail i ssmana. Xettaren isurdiyen d iberkanen. Tfehmeḍ? Parce que ur leḥḥun ara deg ddunit. Lukan leḥḥun deg ddunit, ad xeddmen akk deg ddunit. Kemmel le week-end ad ttawin samedi dimanche. Comme normal. Safi, les bateaux-nni, les bateaux akk i ar din d Iṛumyen, neɣ acu, Icinwaten, ṛwan aṣurdi i tmurt n Lezzayer. Ṛwan iṣurdiyen, ad qqimen din, ad ṭṭsen, ad inaten, samedi, vendredi, samedi, jeudi, vendredi, ad ṭṭsen, ur xeddmen ara, nutni ttwexlaṣen. Ma aparking, ad teṭṭfeḍ aparking. Ça, vendredi, samedi. Tfehmeḍ? Ouais. Asma, ad d-rnuɣ tayeḍ, la pharmacie. La pharmacie, ila wass i tkecmeḍ, akinin atan Abu Yeɛqub, neɣ Bnu Nafaɛ, isem-is akkenni, Nafaɛ, Bnu Nafaɛ, atan yesnulfa-d ticraḍ. Yesnulfa-d le vaccin i tlawin ur ttarwent ara. Yesnulfa-d, ma tjerḥeḍ, ad teḥluḍ, akken nekni s Leqbayel zik-nni, ma jerḥeḍ uḍar-ik neɣ afus-ik, ẓẓem-as ḥlafa. Nekni meqqar nesɛa ddwawi. Xas nexdem, asma, smeḥ-iyi, xas nexdem sin Yimaziɣen di la pharmacie, nekni meqqar nesnulfa-d ddwawi. Nesnulfa-d mernuyet i tɛebbuḍt, nesnulfa-d ḥlafa, nesnulfa-d agusim i tlawin bac ur yadda ḥmimuc ad tecc agusim. Ulac ayen, taẓult, nesnulfa-d taẓult, ulac ayen ur d-nesnulfa ara. Nekni nezmer ad nexdem la pharmacie. I wigi, iɛerbuben-agi, mel-iyi-d d acu n ddwa i sɛan i la pharmacie. Ulac, ak xemmen aggur-nni mi k-id-ḥellan, ak iqqes uzrem. D nutni d izerman. Ak xemmen aggur-nni. D'ailleurs, yella deg wawal, yella deg wawal d afermasyan. Akini d afermasyan winna. C'est-à-dire, ma iḥella-k, terwi fell-ak. Wallah ma zemren même pas ad interpréter ismawen n ddwa. Tabaɛen kan Iṛumyen, Doliprane. Doli. Nekki, lḥemdullah, aql-i Montréal. Doliprane. Nekki aql-i Montréal. Nekkini Montréal, atan mi dagi Arifi, atan mi. Azul fell-ak, azul, azul fell-awen. Aḥud aḥunu fell-as. Allah ibarek, Allah ibarek. Salut ya Bugu, salut, salut. Ay, ttaḍsa. Salut Pompon. 4 mois, Dda Ḥmed. Ḥader, ḥader ad tawiḍ, asma, ḥader ad s-d-nefleḍ ar ccix lǧameɛ, neɣ ad tawiḍ ad t-id-tectileḍ ar ccix lǧameɛ, terwi fell-ak. Lǧameɛ, Dda Ḥmed. Llan ǧwameɛ n Waɛraben dagi, mi ttruḥ ara ɣer-s. Awa, s numéro ma tmarki. Ay, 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 iruḥ. Ɛawed-iyi-d kan, ɛawed-iyi-d a gma l'invitation, leɛnaya-k. J'ai mal manipulé, ur ẓriɣ ara, ruḥ ad sserseɣ aportable. Ɛawed-iyi-d kan l'invitation, xdem-iyi-d 10, 10, 10. Ɛawed-iyi-d kan l'invitation, leɛnaya-k, xdem-iyi-d 10. Allô? Arju, izem lkabi. Ad nerr aqcic-agi, xaṭer d afuṭu nekk i s-ikupin. Voilà. Wa Dda Ḥmed. Ɛyi lɛerḍ d afuṭu-iw. Ah, c'est pas grave, c'est pas grave, a Dda Ḥmed. Imi tenniḍ-as numéro ar le consulat d'Algérie dagi. Nnan-as isem-is Sifak. Après, bɣan sɛwajen akk, amek ad sen-kekteb s taɛrabt, axaṭer ketben-t-id s taɛrabt passeport. Sifak, neɣ Ṣad, neɣ Sinat, sɛwaqen akk. Nnan-as, wa d-ar dagi astilu-nni, ad k-d-markeɣ amek i d-tmark. Ketbeɣ-as-t-id s tmaziɣt. Ketbeɣ-as-t-id s tmaziɣt. Ad inat. Allah ibarek, ad k-t-iḥrez Rebbi. Ḥader kan ad tettuḍ, remarque, mačči kečč ara t-iṛebbin d yemma-s, axa yemma-s d taqbaylit. Ah, d tayanniwt. D'ailleurs, fkiɣ-as isem-agi Yidir. Aẓriḍ, nettat ad s-ikmaṣin, ha, hemma, ha, angug. Awa, d iyanniwen, d iyarawen iḍulan. Nekkini Tewrirt Zwaw, tessneḍ Tawrirt? Ssneɣ Tawrirt, bien sûr. Ad nesɛa dinna les Aberkan di Ɛegwinat-nni, amek i s-qqaren deg At Lḥsen waqila anda akken i tella. Non, At Lḥsen, At Yanni. Mais nekkini deg At Yanni. Nekkini At Zwaw. Tawrirt Ayt Zwaw. Ih, Iɣil Peswel, Agni Musi, Tezwaw. Arǧu, arǧu, arǧu. Tura, kečč anta terwiḍ-iyi akk. Niqal thedreḍ-id ɣef Iɣil Peswel, après. Tenna tameṭṭut-ik ma d taqbaylit, nniɣ-ak d tayanniwt. Ah, d'accord, d ayen. D Iflis. Nekk d Iflis, a Dda Ḥmed. D Iflis, ah. Ẓriɣ, aṭas ur nefhim ara, aṭas i s-yeqqaren Iflisen d les pirates. Ay, a lɣaci, ruḥ ad teɣrem l'histoire. Iflisen mačči d les pirates, Iflisen qerɛen les pirates, ur d-kecmen ara uma i ken-faken. Iflisen qerɛen les Byzantins, Itunsiyen ifuḥanen. Iflisen qerɛen les Carthaginois, xaṭer les Carthaginois d Itunsiyen. Qerɛen les Romains, ǧǧan-ten kan din i tegzirt. Iflisen qerɛen les Germains. Ruḥen deg-sen. Iflisen nutni i d-yesnulfan slifa. Le premier couteau a été créé par un Kabyle, par un Iflis. Tixert-a, agad Rebbi, Iflisen d iḥeddaden, a winnat, mačči d les pirates. Mais c'est incroyable. Maɛlic, maɛlic, ur d-tuqiɛ ara, ur d-tuqiɛ ara. Après, plus tard, plus tard, ad yuɣal ad d-ibin kullec. D atmaten-nneɣ akk ad qqlen ad fiqen après. L'histoire, asmi ad d-nsekfel, ad ḥṣun akk amek i. Amek i, ça va, han wagi ak-yeqqar, par hasard-agi, ak-yeqqar yiwen mmi, isem-is Sifax, 13 ans, yenna-ak aqcic Massinissa, 10 ans, la dernière Louisa. Wagi, han, formidable. Nekk ma sɛiɣ dagi xemsa, a Dda Ḥmed, ad sen-semmiɣ akk akkagi. Sifax, Takfarinas. Mais tura kunwi, tura kunwi ad teṣḍemɛem nekkini, nekk Aḥmadu, ad din Rebbi, amek ad s-xedmeɣ tura? Ilaq ad d-ɛawdeɣ talalit i Fransa bac ad ruḥeɣ ad merkiɣ iman-iw. Malek, a Dda Ḥmed, ma nekk Malek d isem n waɛrab i yi-semman. D tafermlit i yi-semman. Safi, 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 ilaq ad ruḥeɣ ar winat. Ilaq ad ruḥeɣ ad d-ɛawdeɣ talalit, ad xedmeɣ, ilaq ad ruḥeɣ ad ceggɛeɣ tameṭṭut-iw, sɛiɣ-d yiwen isem-is, amek ara s-nsemmi? Aql-ik i Fransa, xdem-d les faux papiers, marqué-asen Sifax. Xdem-d des faux papiers. C'est la photo. Xdem des fausses cartes. 50 euros, txedmeḍ i Barbès. Xdem-itt-id. Ah, d ṣṣeḥ, waqil kan. Ad ḥsiḍ a Dda Ḥmed, asmi ɛaceɣ i la Grèce, asmi ɛaceɣ i la Grèce. D snin. Ad tɛelmeḍ belli llan yismawen, llan yismawen s teqbaylit akked legrek kif kif. Mais jamais ufiɣ-d isem s teqbaylit akked waɛraben. Arǧu, safi, safi ur teẓriḍ ara belli, par exemple, lfuḍa, fuḍa, le mot fuḍa, mačči nneɣ, mačči, c'est pas kabyle. Fuḍa, newwi-t-id, anda d-newwi fuḍa? Wallah, ma ẓriɣ a Dda Ḥmed. C'est hongrois. C'est les Hongrois uɣur i d-newwi isem-agi n lfuḍa. Voilà. Ẓriɣ belli les Grecs, a Dda Ḥmed, les Grecs, nekk heddreɣ les Grecs. Ẓriɣ belli les Grecs ma ak-yini tura na pas, nekkni neqqar tura ad ruḥeɣ, nutni qqaren tura na pas, kif kif. Iqqaren ammas, ammas, kif kif. Ma ak-d-yini le grec ammassi, d ammas, ula nekkni d ammas. Ma ak-d-yini tura, tura. Tella yiwet l'église, tella yiwet l'église, ata yella yiwen d igellid, d igellid, amek ad d-tiniḍ, ccɣel Massinissa akked tusa, wid Imaziɣen, yella dinna. C'est un rebelle, quoi. C'est un, lweqt-nni. Mais jamais ufiɣ-d Waɛraben. Ur nesɛi ara ḥetta d ayen at Waɛraben. Meɛna aql-in-ak ḍewren-aɣ-d s umeqyas-nni wwin at la pharmacie, ḍewren-aɣ-d diɣen i la Kabylie, ḍewren-aɣ-d ccɣel umeqyas. Nesɛa kan yiwet la sortie ma terriḍ ddehn-ik ɣer Fransa kan. Lebḥer kan i nesɛa la Waqila, semmeḥ-iyi, waqila sɛiɣ zzher. Aḥmadu-yagi, c'est pas arabe, hein. Icbeḥ Rebbi, Aḥmadu-yagi, c'est juif. Wallah, waqila c'est juif. Aql-aɣ, justement, xeddmeɣ des recherches. D'ailleurs, le royaume Koko, akka k-yenna uqcic-agi, qqaren-as Ḥmed, le royaume de Koko. C'est pas arabe, puisque le royaume de Koko, il s'appelle Ḥmed. Ça fait, c'est pas arabe. La, la, ilaq ad k-d-iniɣ, sincèrement, ilaq ad d-nessekfel agla-nneɣ, neɣ ma ulac, dans balak 50 sna, balak 50 sna, xemmen lkaba, Crif Aguinat, g yiɣil. Entre Wejima akked Tigzirt. Ẓriɣ, tura akka sxeṣren akk le paysage kabyle. Ur tezmireḍ ara même pas txedmeḍ la photo. Mi txedmeḍ la photo, ad tafeḍ lǧameɛ ixem-ak-d akka deffir. Agad Rebbi, ddin n baba. Ẓriɣ, ulac amkan, ur tezmireḍ akk ad txedmeḍ la photo. Ad truḥ ad tfilmiḍ, ad d-iddu lǧameɛ. Ad truḥ ad tɣenniḍ, ad d-iddu lǧameɛ. Aẓar les clips, la Kabylie dayen. Ara ulac les clips de la Kabylie. Nekk ruḥeɣ ɣer tmurt d syagi en 2016-nni, ɛeddan-d kra irgazen d imeqqranen. Ɛeddan-d, nnan-d ad d-nebzer, ad s-nxemmem uglim. Aussitôt ad bnan yiwen n lǧameɛ dinna. Annect-ilat. Anak ad s-d-nawi les climatiseurs. Ad s-d-naɣ les climatiseurs. Ini-as ya uqbel ad s-d-nawi tidispensirin en 90 llant ttarwent-d au moins setta tlawin dinna. Ya six lits i d-yettakucin dinna. Ini-as ad s-d-naɣ i win d amezwaru, i dispensirin n wayda ttarwent tlawin neɣ mačči arma d Tizi Wezzu. Ini-as ad truḥem ad s-txemmem i lǧameɛ, ad s-wen-ttak frank. Wallah, d irgazen imeqqranen. Qeddmet-ten i lqahwa. Ah, dinna. Ah, d Leqbayel. Susem kan. Nniɣ-ak, ukan ad twaliḍ yiwet lḥaǧa, yeɛni, ur nezmir ad nekkes deg-s. Wagi k-yeqqaren, par exemple, lǧemɛa c'est sacré. Nekkini, acu ussan-agi, ur cfiɣ ara wi k-id-issawlen, d argaz neɣ d tameṭṭut, nettqeṣṣir akkagi ɣef tmurt, dɣa truḥ ad d-tini, ur ẓriɣ, truḥ ad teskiddeb, tenna-d, awal ur skiddibeɣ ara, ass-agi d lǧemɛa. Nniɣ-as amek? Nniɣ-as safi, wass n ssebt teskiddib, wass n lḥedd teskiddib. Ah, yemma, yemma. Awa, ma nniɣ-as mazal yir lɛeqliya. Nniɣ-as ad truḥ ad tzewǧeḍ ɣef yiman-im, aql-akem 58 sna ur tezwiǧeḍ ara. Tura ay theddreḍ, lǧemɛa c'est sacré. Ruḥ ad tnadiḍ argaz ɣef yiman-im. Ad teddiḍ ad texmeḍ ddunit-im. Nniɣ-as ziɣ ur ḍlimen ara Iɛerbuben-agi. Tanemmirt-ik a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ḥuddu ḥennu fell-ak, kečč i ɣ-d-yefkan ameslay. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit, tanemmirt. Salut. Voilà. Waḥed gma-tneɣ-agi, ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-yali, neɣ nruḥ ad neḥbes. Aɛyu neɛya cwiya. J'espère que vous avez passé un bon moment. Attan walaɣ dagi weltma-tneɣ, ur ẓriɣ ara ma tebɣa ad d-tali. Nawiza, Nawiza Aɣir, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ a Nawiza, ad kem-id-saliɣ. Ansi ad d-nsali Nawiza. Ula d tagi d yiwet tmeṭṭut i ixeddmen les directs niqal. Si ar da meḥsub tessedhuy-aɣ ula d nettat. Txeddem-aɣ-id akka, mi tewɛa txeddem-aɣ-id. Azul, a Nawiza, azul d aḥmayan. Azul fell-ak. Ad telsiḍ lḥiǧab. Non, non, c'est un bandeau. J'avais mal. C'est un bandeau parce que iqerreḥ-iyi uqerruy-iw. Ah, lɛebd meqqren toujours akka. Axdem-as lbaṭaṭa akked lmelḥ. Ouais, c'est ça que j'ai fait. Ala, mulac Doliprane-nni, Doliprane ar waɛraben, tini markin s taɛrabt. Doliprane. Non, non, j'ai mis le batata. Twalaḍ? Nezmer ad nexdem la pharmacie. Nniɣ-am, nezmer ad nexdem la pharmacie nekkni s l'ansi n Yimaziɣen. Ma iqerreḥ-ik uqerruy-ik ad txedmeḍ lbaṭaṭa, ma tqerreḥ-ik tɛebbuḍt-ik meryunen, ma tjerḥeḍ xdem ḥlafa. Nesɛa ddwawi, ha? Lbaṭaṭa s lmelḥ. Lbaṭaṭa s lmelḥ, nxeddem-itt. Radical. Gmi tt-xedmeɣ i uqerruy-iw, atan cwiṭ. Tanemmirt. Acu tenniḍ yeɛni ɣef wass n lǧemɛa, kemmini c'est sacré. Tezmireḍ ara ad teskiddbeḍ deg wass n lǧemɛa. Nniɣ-ak wagini d ttmesxir irkell, c'est des vicieux. Zeɛma, zeɛma. Waqila ssebt, teẓriḍ, ssukksen-as-id d amakar, d axeddaɛ ssebt. Wallah, d amakar. Ẓriḍ, acimi xedmen-tt exprès pour l'Occident, pour emmerder le monde. Voilà, c'est tout. Nutni mi d-ffɣen syenna, ala yir lxedma i ssnen ad xedmen. Deg wass n lǧemɛa tesfaḍen iman-nsen. C'est des voleurs, des violeurs, des trafiquants. Ula d ayen ccɣel-nsen. D ayen ccɣel-nsen. Tura D'ailleurs, asma, ad txermarkiḍ ma d-tiniḍ inɛel ddin, nessen, c'est arabe. Ma d-tiniḍ iḥreq ddin, c'est arabe. Nutni ad as-ḥefḍen rregmat, wama nekkni, acḥal ad as-nniɣ i wabɛaḍ s rregmat s teqbaylit, ulac, ur d-yufi ara. Twalaḍ tura justement d acu xeddmen. Ala sqiṭṭiɛen i lwacul deg iberdan n tmurt n Leqbayel. Voilà. Tu te rends compte? Mi tfuken lǧameɛ, ad ruḥen ad xedmen taxi, et puis ils embarquent les enfants. Hna tura wigini tura zeɛma ttruḥen ar lǧameɛ, zeɛma d inselmen. Awer sen-iqbel Rebbi. Amek inselmen, xedmen lbaruṭaj i cinquième étage, wigi d inselmen. Oui, nniɣ-ak, tu sais, ils font des, les enfants msakit, ssexdamen les enfants. Je sais pas si t'as entendu cette affaire, hein. Wallah, ma sliɣ, ḥku-yaɣ-tt-id ihi. Eh ben, écoute, c'est des enfants, mais en plus, avec la complicité de leurs parents. Ouais. Akken ad sen-id-awin lillu. Ba, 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 ba. Allô, allô. Nniɣ-ak, ḥader kan, truḥ am tṛuḥ la connexion. C'est ma fille qui m'a coupé un peu. Elle m'a appelé, donc ça a coupé. Nniɣ-ak, ça fait que Ouais. Ẓriɣ, rǧu kan, am in-ɛawdeɣ axir. Rǧu kan, am in-ɛawdeɣ. Pourquoi ça? Nɣan-aɣ wigi yettakren les vidéos, nɣan-aɣ. Anda truḥeḍ ad ten-tafeḍ. Nɣan-aɣ, a Nna Wiza. Allô? Allô, allô? Non, ulac. Voilà, donc, ur ẓriɣ ara Nna Wiza, ma d-tuɣaleḍ a Nna Wiza, xdem-iyi-d kan un signe. Refus. Aẓar yeddel, atan, tu as refusé, hein, je t'ai appelé. Aha, nessawal-ak-in, aẓar yeddel, ha? Azul fell-ak. Azul a Dda Ḥmed. Azul a Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ? Ça va, ur ken-yuɣ wara? Wallah, ça va, keččini? Aql-aken-id srid ihi, ur ẓriɣ ma tebɛem-d le sujet. Wallah, la signal i ɣ-d-yessignal, la nettneɛya, finalement, a Dda Ḥmed, ilaq ad nekker. Ḥudd aḥunu fell-ak. Donc, juste kan ɣef ass n lǧemɛa, acuɣer ass n lǧemɛa yif akk ussan nniḍen, ass n lǧemɛa ar inselmen yif ssebt, parce que waqila ssebt d amakar neɣ d axeddaɛ, lḥedd yenɣa, netta i yenɣan Muḥemmed, letnayen ur ẓriɣ acuɣer, parce que d aqbayli neɣ acu, ur ẓriɣ ara, voilà. Bɣiɣ ad ẓreɣ, meḥsub ayɣer lǧemɛa, i tmurt n yinselmen, akka am Iqbayliyen, inselmen, lǧemɛa yezmer ad yexdem kullec, tiḥraymiyin akk yewwin-as di samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, mais deg wass n lǧemɛa xaṭi. Eh, parce que ccɣel deg wass n lǧemɛa, soi-disant, yettruḥun ar lǧameɛ, akka. Ur ẓriɣ ara. Nekk icebbeḥ Rebbi lǧemɛa-agi, parce que d tameṭṭut, lǧumuɛatu, yesɛa tamerbuṭa. Eh, xaṭer deg wass n lǧemɛa akk ad rsen akk tiqendyar-nni-nsen, surtout Aɛraben-nni, les Algérois. Sɛiɣ arraw n ɛemti dihin, deg wass n lǧemɛa. Imagine, ad twaliḍ akk s tqendurin ticebḥanin, ccɣel, ayen akken akk xeddmen di ssmana, zeɛma ad t-ssirden. Zeɛma. Dɣa yuɣal si sacré zeɛma. Yuɣal sacré, après lǧumuɛa meqbula, lǧumuɛa soi-disant, ayen. Mais annect-agi ukren-tt-id yimselmen deg la Bible, parce que deg wass n lǧemɛa i yettuṣelleb Sidna Ɛisa ɣef jjuǧ. C'était le jour du sacrifice de Jésus. Ass-nni i yettwaṣelleb, yeɣli ṭṭlam. Safi ɣur-sen d lferḥ-nsen deg wass n lǧemɛa. Lferḥ n cciṭan, lferḥ n cciṭan. Ass-nni imselmen ṭṭfen-tt akkenni, ɣef juj i ttẓallan. Après, nekk i d-yenna lǧumuɛa mbaraka neɣ lǧumuɛa, nekkni kif kif akk ussan. D'ailleurs, lǧemɛa-agi nekreh. Lǧemɛa-agi, ma d-taweḍ lǧemɛa-agi, tettɛedday ẓẓayet akk. L'angoisse, ayen, tfehmeḍ? D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ, ad d-ikemmel uqcic-agi. Nniɣ-ak, alors, bon, ar ɣur-neɣ imasiḥiyen, ussan d ussan n Ṛebbi yakk. Alors, je vais dire, bon, udayen xtaren aseggas 7 yyam, Ṛebbi ixleq di lqaɛa i 6 yyam, aseggas 7 yyam, Sidi Ṛebbi s lecɣal-is yefṛeḥ. Après, udayen, di la Bible, ccɣel, xtaren ssebt. Imasiḥiyen xtaren lḥedd, parce que lḥedd i d-iḥya Lmasiḥ seg lmeytin, aseggas 3 yyam. Aseggas 3 yyam i d-iḥya Lmasiḥ seg lmeytin, yettwasemmer lǧemɛa, ssebt, lḥedd, 3 yyam, alors, iḥya-d seg lmeytin Lmasiḥ, xtaren lḥedd. Inselmen-agi, amek i k-d-isfhem? Lɛagini, i k-yeqqar belli, yenna-yak-d belli inselmen xtaren lǧemɛa, yernu après-midi, parce que yiwwas cciṭan yefṛeḥ asmi akken yettwasemmer Lmasiḥ. Netta Lmasiḥ asmi d-yusa ɣer lqaɛa, yewwi-d leslak. Ɣef wannect-nni i d-yusa Lmasiḥ ad yemmet ɣef ddnubat-nneɣ. Alors, yernu après-midi, c'est pour ça inselmen xtaren lǧemɛa, yernu après-midi. Voilà. Voilà, a Dda Ḥmed Aberkan. Tanemmirt-ik. I winat, i waggur itri, i waggur, meḥsub la pharmacie. Akk les pharmacies n ddunit kamel, ad twaliḍ la croix, nekkni i tmurt-nneɣ xeddmen aggur. Aggur-agi, yeɛni, jamais ulin ar ɣur-s. Axi aggur, ma ad d-tiniḍ aggur, la lune, Iṛumyen, enfin, les Américains, les Juifs, ulin ar ɣur-s, wagi xeddmen-t i la pharmacie. Yeɛni, d acu n ssebba tura, yerna jamais snulfan-d ddwa. Lukan i t-xeddmen anda znuzun ileɣman, lukan i t-xeddmen anda znuzun akraren, lukan i t-xeddmen, ẓer itri-agi, enfin, aggur-agi-nsen, lukan i t-xeddmen anda, ẓriɣ ara, anda znuzun tiqendyar-agi-nsen, tiserwula, lḥiǧab, dinna i ilaq ad xeddmen itri-nni. Ayen ara t-xeddmen di la pharmacie, alors que la pharmacie, ddwa les musulmans akk truḥ-d, imi nuni rran iman-nsen d musulmans. Ddwa les musulmans truḥ-d akk di winat, ar warraw n Ɛisa neɣ ar warraw, winat, amek i s-qqaren, di Tel Aviv neɣ. Alors, fehmeɣ. Fehmeɣ. Alors, bac kan ad teẓreḍ, ad nrépond cṭaḥ ɣef itri-agi-nni, bon. D acu-t déjà? Itri-agi ttarran-t même mačči itri, mačči itri, aggur, aggur. Ad d-hedreɣ ɣef waggur, voilà. Aggur ttarran-t même i tqincurt-nni n lǧameɛ, xeddmen-as yiwen n waggur akkagi-nni. Alors, ccɣel, Muḥemmed ijbed-d Bani Hilal, ccɣel, ttɛebbiden aggur. Après, ccɣel, Muḥemmed yenna-yasen, atah, ula lǧameɛ-agi-nneɣ yesɛa aggur, bac ad ten-id-yejbed ad d-uɣalen ar lǧameɛ. Ulameɛna, ad twaliḍ kan timura tinselmin sɛan akk nneǧma uhlal-nni, sɛan akk aggur-nni, d acu i lmeɛna-ines? Si melmi d-itteffeɣ ṭṭir llil? Amek i s-qqaren ṭṭir llil? Isem-is lxuf, lxuf, la chauve-souris. La chauve-souris tetteffeɣ-d deg yiḍ. Timura yakk yesɛan, isem-is aggur-agi-nni, d timura n ṭṭlam, d timura akk yesberber cciṭan, cciṭan iḥemmel ṭṭlam. Voilà. Aggur deg yiḍ i d-itteffeɣ, i d-itteffeɣ ara deg winat. Nekk ad k-d-fkeɣ une autre version, a Dda Ḥmed. Wagi ccɣel lweqt-nni, tella la religion-agi-nni n waggur. Qqaren-as Ṛebbi n Acira. Acira, ar ɣur-sen. D akerwaṣu-nni i izewǧen akked yitri-nni, yesɛa-d iṭij. Ar ɣur-sen. D'ailleurs, ayen akken i ttɛebbiden di la Mecque lawan-nni, tablaṭ-nni ttɛebbiden akka tura, d tablaṭ, c'est une météorite. Teɣli-d deg yigenni, ar ɣur-sen d Ṛebbi-nni i d-yewten. D itri-nni. Même ccher n Remḍan i existe uqbel lislam-agi. D acu d-yeqqar ccher n Remḍan? Yeqqar-ak uẓamet ma twalim, fṭret ma twalim. Ça veut dire, ma d-yeffeɣ waggur-agi, ccɣel am akken yelluẓ. Ilaq alma iɛemmer ara teččeḍ keččini, ma yuɣal d aqris. Safi, ttɛebbiden, après xedmen l'alliance akked lislam. Ma s-tiniḍ i yiwen melmi d-yers Leqran d imsellem ameqqran, ad k-yini ass-nni 27 di Remḍan. Safi, Remḍan-agi existe uqbel Leqran. Almi ɛeddan 27 ɣef Remḍan i d-yusa Leqran-agi-nsen. Safi, xedmen l'alliance. I wass-agi ɣef uẓekka, ɣef winat, aqader Safi Leqran, safi Leqran-agi ulac Remḍan deg-s niqal. Ulac, Remḍan-agi yexisti, ad k-d-ini acu d Laylat Lqadr-nni-nsen. Ass-nni n 27. Di Remḍan-nni yexistin uqbel Leqran, i d-yers Leqran. Soi-disant. Ayɣer ay s-ṭṭfen ccedda, ma teččiḍ akka win lḥaws, ma mačči nessen Remḍan-agi. Lukan vraiment yeṣḥa Remḍan-agi, déjà imselmen leɛmer uẓamen. Ttdikalin les repas. Nekni s imasiḥiyen nettuẓum ur nettrécupéri ara. Ad nuẓum, nettuẓum 40 jours ur nettseḥḥir, ur nettrécupéri. Parce que Rebbi yettcacar-d ulawen-nneɣ d lferḥ. Mais imselmen ttdikalin les repas. Cfiɣ zik nekk di tmurt ad kkren ṣṣbeḥ, ad carjin. Ɣef 4 ṣṣbeḥ. Ɣef 4 ṣṣbeḥ, ccerba, lebriyuc, ayennat. Ay yiwet tikkelt tekker deg uxxam-nneɣ s ijenwiyen, parce que ikellex-iten rravay. Weltma terra-k rravay ɣef 6, terra ɣef 9. Ad tekker général. Nekkini kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ufiɣ-d lebriyuc a Dda Ḥma. Nniɣ-as ass-agi iburek-iyi Rebbi. Ufiɣ-d kulci. Ad tekker général. Ay d-tessiwleḍ, asma, ay d-tessiwleḍ ass-nni, ay d-tessiwleḍ, ay d-tessiwleḍ, ad nečč akkenni. Alors, di leǧwameɛ, taddart-nneɣ, ihḍer-asen-d ccix, ihḍer-asen-d ccix, yenna-yas ḥwaǧeɣ ara ad tkecmem ar lǧameɛ s utriku n Meɛtub, wala d Meɛtub ad ak-asen-yenna ya ddin n tfamilt, wa ad as-leḥqem tamurt. Yenna-yas ḥwaǧeɣ ad tkecmem s utriku n Meɛtub, ḥwaǧeɣ ad tkecmem, wala d Barcelone, Barcelone, wala d Messi, voilà. Sɛan la croix rouge, la croix akkagi. Yenna-yas ḥwaǧeɣ ara ad tkecmem ar lǧameɛ s la croix. Après, évidemment, saɣen awal i ccix-is. Mbeɛd ufiɣ yiwen taddart-nneɣ, ssneɣ-as ṭṭbiɛa. Alors, yersa atriku n Lbarsa, iḥemmel Lbarsa, ulameɛna, wanda k la croix rouge. Ifasi-tt, ifasi la croix rouge-nni. Dɣa akken ṭṭfeɣ-t akked lɣaci akkagini. Nniɣ-as, i leɛnaya-k, sami-d kan ɣef wayɣer tfasiḍ la croix rouge-agi-nni. La croix rouge, atriku-agi ack-it Barsa, yernu Messi i d-yersa, ack-it. Nniɣ-as, mi la croix rouge-agi ɣef ara tt-tfasiḍ? Dɣa yugi ad d-irripundi, nniɣ-as, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Nniɣ-as, ṣḥab n Surya, asmi ruḥen à l'Allemagne. Ruḥen à pied d tiwaculin, rewlen ɣef lgirra ad ten-nɣen. Leḥḥun deg ubrid à pied. Leḥqen mbeɛd, leḥqen ar l'Europe, ar Ṭelyan, kemmlen armi d l'Allemagne, ttmagaren-ten la croix rouge-agi, ttmagaren-ten s yifki ṣṣbeḥ, ttmagaren-ten ɣef yimekli s lmakla, ttmagaren-ten s yimensi, yernu ttaken-asen lqecc, ttaken-asen yiwen akken ccɣel ḥemmun, ccɣel ad terseḍ, ad teḥmuḍ ar daxel, ccɣel ttprotijin-ten. La bâche qqaren-as, amek i s-qqaren tura, c'est une couverture, une couverture spéciale. Spéciale. Nniɣ-as la croix rouge-agi tfasiḍ deg utriku-agi n Messi, yernu la vraiment atriku-agi ack-it. Nniɣ-as la croix rouge-agi i sen-yettaken akkagi i ṣṣḥab-agi n Surya, yernu ɣer l'Arabie Saoudite i qerben ad ruḥen, mačči ɣer l'Allemagne i qerben ad ruḥen. Ad dinna ččen aɛekkaz. Ad dinna ad ten-nɣen dinna. Dinna ad ččen aɛekkaz, ad d-uɣalen ar tmurt-nsen, ad ten-nɣen. Nniɣ-as, est-ce que la croix rouge-agi-nni d ayen yelhan i texdem, neɣ d ayen n diri? Wallah, am kečč yellan dagi, guma ad d-irripundi. Nniɣ-as, la croix rouge-agi tfasiḍ akkagi-nni, est-ce que d ayen yelhan i texdem i waɛraben-agi-nni yerwlen i tmurt-nsen, muc ad ten-zlun, ad ten-nɣen, d ayen yelhan i texdem, ttaken-asen imekli, ttaken-asen ifki, ttaken-asen imensi, yernu ttaken-asen, xeddmen-ten, ttaken-asen lḥamu, bac ad mmten deg usemmiḍ. Xedmen-asen lekwaɣeḍ, fkan-asen ixxamen s la croix. A bni Rebbi, mi d-neṭqen widak-nni nniḍen, lɛar llan d-yiwen wawal, a Dda Ḥmed, zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ, amek i s-nnan i winna. Nniɣ-as, yak d-yiwet lḥaǧa, ẓriɣ ɣef wacu tt-tfasiḍ, parce que yenna-yawen ccix lǧameɛ, ilaq ad tfasim la croix rouge-nni, ilaq ara tkecmem ar lǧameɛ s la croix rouge. Nekkini acu akken, acu, yeɛni, i d-nnan, yenna-yak xedmen akkenni aggur itri-agi di drapeau-nsen neɣ deg winat. Bon, twalam akk drapeau algérien, texdem-itt yiwet qqaren-as Émilie Bisco, tameṭṭut n Msali Lḥaǧ, d taṛumit. Texdem-it, texdem les cinq pays kif kif-iten. Alors, l'Afrique du Nord, Lmerruk, sɛan akk aggur neɣ itri. La Turquie, texdem-it en collaboration avec les Turcs. La Turquie, axaṭer tesɛa aggur. Wwin-t-id, ils ont inspiré de Afghanistan. Afghanistan di drapeau-nsen, am tagi l'Algérie. Donc, aggur-agi d acu-t? Akken i d-qqaren, aggur-agi qqaren-t ccahr Ramaḍan. Itri, xemsa arkan lislam. Xemsa arkan lislam, takerḍa isebbaḍen i lǧameɛ, Acu akken i tura, ad tezluḍ gma-k. Les portables, les portables. Les portables. Yiwen ukren-as aportable di lǧameɛ. Ukren-as aportable di lǧameɛ, iruḥ ar ccix. Yenna-yas: "A ccix, xdem-d l'annonce, ukren-iyi aportable." Ay, xdem-d l'annonce dinna, ay atmaten, ur jehhlet ara, rret-as-d aportable i ssiyed win i t-yewwin. Après, winna yenna-yas umeddakel-is: "Awi-d numéro-k ad bipiɣ." Akken ibipi, yettṣuni daxel tcacit n ccix lǧameɛ. Ur tt-id-yessexsar. Yettbibi daxel tcacit. Awa, d imcumen. Donc, asma, donc ad nuɣal kan ciṭuḥ ar sujet-nni-nneɣ. Lǧemɛa-agi tḍurr-aɣ mliḥ di tmurt taqbaylit. Lǧemɛa, kif kif-itt, kif yenna Lwennas, lexmis mi yuɣ lǧemɛa, yak di Lezzayer i myezwaǧen. Ssebt, lḥedd ur neẓra acu akka i sen-d-ssukksen. C'est-à-dire, nebɣa ad nẓer acu d-ssukksen i samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi. Ayɣer d lǧemɛa-agi-nsen i sacré? Acuɣer le week-end mačči am nekkni am tmura medden? Acuɣer, pourquoi annect-agi? D acu lfayda sɛan? Anwa yesɛan lfayda i ccɣel-agi? Est-ce que c'est une façon de donner l'argent, justement, c'est une façon de donner l'argent discrètement pour les pays européens, Américains-agi i ɣ-d-yettawin sselɛa, neɣ Iṛumyen, neɣ, c'est une façon de donner de l'argent gratuitement, akka i tura, fiḥel ma iruḥ Bouteflika, nat wagi Tebboune-agi, ad s-yawi un chèque i Macron. D ayen yefka-yasen ad d-yawi rebɛa, xemsa lbaburat, ad sṭukin dinna lǧemɛa, ssebt, lḥedd, atan sɛan iṣurdiyen. Bla ma, tfehmeḍ, c'est une façon de remplir les caisses iṛumyen-agi. On perd 4 jours par semaine. Économiquement, di le port, perdent 4 jours. Le week-end-nneɣ, plus le week-end ma d-leḥqen widak-nni nniḍen. C'est les heures supplémentaires, on perd beaucoup d'argent. Après, lǧemɛa-agi, yesbeɛd Rebbi di lweqt-nni n Bumedyen, ma kan teqqar diɣen At Meɛṭub, dinna i kksen le week-end-agi, xaṭer zik tella samedi, dimanche. Après, asmi ḥekmen Waɛraben-nni akk, ɛerben-aneɣ, rran-aɣ ɣer nutni, rran-aɣ ɣer le programme-nsen. La, Dda Ḥma, la, ara k-d-iniɣ, taddart-nneɣ, la, sin leǧwameɛ i nesɛa, yernu akka tura, au fond, i ten-ttecɛalen. Mi yessusem yiwen, ad d-yenṭeq wayeḍ. Tikwal, au même temps. Alors, cfiɣ zik, Dda Ḥma, yiwen ad t-yerḥem Rebbi, a Lḥafi yuzzel ar lǧameɛ, yenna-yas: "Ksima tima s tkasiṭ-nni d-terriḍ. Ksima tima s tkasiṭ-nni d-terriḍ." Yenna-yas: "Ula nekk ḥwaǧeɣ ad d-rreɣ Ḥnifa." Ebba, uɣalen sneqsen-as i ṣṣut-nni, yernu ur ttarran ara takasiṭ-nni n Lqur'an uqbel ṣṣalat lǧamuɛa-nni-nsen. Ebba, asmi yemmut a Dda Ḥma, tezmer ulac argaz nniḍen ara yazlen ḥafi daɣen ar daxel, ad sen-d-iqleb imikru-nni ar lqaɛa. Wallah, a Dda Ḥma, tura, mi yessusem yiwen imikru, ad d-yeẓẓif wayeḍ imikru. Yernu au fond, zedɣen. Ini-yi tura, à quoi sert tura annect-nni? Acu lfayda tura i yesɛa uqbayli, neɣ acu lfayda tesɛa taddart taqbaylit? D acu lfayda i sɛan i tudert? D acu, axaṭer tura, ma txeddmeḍ pour rien d lekdeb, ma tedduḍ d aqfaf, ilaq ad teččeḍ quand même, ur tedduḍ ara kan akka. D acu lfayda i tesɛa tmurt taqbaylit s le bruit sonore-agi, s imikruyen-agi? D acu-t? Ma ɣram akk tura Iqbayliyen, tebɣiḍ ad teɣreḍ Lquran. Axi teɣriḍ, alma yenna quatrième AM, aql-aken-id akk niveau universitaire, alma iruḥ-d ccix lǧameɛ ad ixdem zzawiya, ara d-iɣer Lquran. Sɛan akk les portables, tura l'adan-nni yettṣuni-yasen di les portables. Voilà, i wacu tura ttruẓuḍ Iqrayen? Zkara. Zkara. Ilaq axer lmux-nneɣ akkagi, s ddreɛ. Voilà, tanemmirt-nwen ihi, ar ticki ad nemsawal ma tebɣam. Rebbi ad k-ibarek, a Dda Ḥma. Ṣaḥit, tanemmirt, a Ḥudda Ḥunu fell-awen. Tanemmirt. Ṣaḥit. Salam umeddakel-iw Ɛmer. Ɛmer Ḥuḥac, Ɛmer Ḥuḥac. Ɛmer Ḥuḥac, ih. Ad teslim ɣef Ɛmer Ḥuḥac, ad teslim akk ɣef imeddukal-is diɣen, Ḥudda Ḥunu fell-as. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, ṣaḥit, tanemmirt. Donc akka, ay atmaten, Ḥudda Ḥunu fell-awen akk a les jeunes, kunwi ɣ-d-yettaken afud, kunwi ɣ-d-yesmeḥsisen ar kulli. Tanemmirt-nwen, ar tufat.